mutitsitsimutse Ambuya tu Yesu mutitsitsimutse muyambire ineyo mutitsitsimutse Ambuya tu Yesu mutitsitsimutse muyambire ineyo. Ndikulandireni okondedwa konse kumene muli, mwalandiridwa ku msonkhano wathu wa chitsitsimutso. Ndikulandirani nonse ku Mpesa Durban, ndikulandirani nonse ku Richards Bay uko kusiyatutuka, ndikulandirani nonse ku Malani Park, ndikulandirani nonse ku Cape Town Joburg, nonse mwalandiridwa. Mukulandiridwa nonse ku Malawi, Blantyre, Mangochi, Lilongwe, Zomba, Mzuzu, nonse mwalandiridwa ku Mozambique uko Philips, Ghana, mwalandiridwa Mzambia umo, nonse mwalandiridwa. Ambuye akudalitseni. Lakwanaso tsiku lina limene Yehova Mulungu wakumwamba walikonza kuti timve mawu ochokera m'buku lopatulika. Dzina la Yehova Mulungu wathu litamandike chifukwa chilolanso kuti tikhale ndi mwayi omva uthenga wake. Mu msonkhano uwu wa chitsitsimutso tikufuna tingokumbutsanako pang'ono. Mu tsiku loyamba tinali ndi mutu wabwino kwambiri umene umafotokoza za chigwa cha ngozi, ndipo mu tsiku lachiwiri tidaphunzira za kubadwanso, ndipo mu tsiku lachitatu tidaona za chimene chimachitika munthu akafa, ndipo mu tsiku lachinayi tinaona za kubweranso kwa Yesu Khristu, ndipo mu tsiku lachisanu tinaphunzira za ukwati ndi banja limene ndi dzulo. Ndipo tidapeza kunena kuti Mulungu adakonza chikonzero chonena kuti banja siliyenera kutha. Analipanga banja kukhala lamuyaya, analipanga banja kukhala lopanda malire, koma chifukwa cha Satana njerekezi, chifukwa cha uchimo, anthu amathetsa mabanja, koma Mulungu salola kuti mabanja athe. Ndipo tidapeza kunena kuti zina zimene zimapangitsa kunena kuti mabanja asamangike ndi nkhani yonena kuti pamene tikufuna munthu amene oti timange naye banja sitipempha Yehova Mulungu wakumwamba. China chachiwiri ndichoti timachoka kuphwanya mbendera za Yehova Mulungu wakumwamba, chifukwa iye adati tiyenera kukwatirana anthu achikhulupiriro chimodzi. Ndiye timalumpha linga limeneyi, timalumpha ngalande imeneyi ndi kumakwatirana ndi anthu azikhulupiriro zosiyana zimene zimatipangitsa kunena kuti tichoke pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Komanso tidapeza kunena kuti mbanja ndi mmene mmayambira chipembedzo chenicheni. Kupemphera kuyenera kuchitika kuyambira ku banja. Ana ayenera kuphunzitsidwa bwino nkhani yakumwamba kuchokera ku banja. Ana ayenera kuphunzitsidwa bwino khalidwe labwino kuchokera ku banja. Ili ndilo lidali phunziro la dzulo, ndipo tidapeza kunena kuti ana ayeneranso kukhala omvera makolo, kuti masiku awo achuluke m'dziko ayenera kukhala anthu omvera makolo osati amwano iyayi. Phunziro lathu la dzulo lidali limenero. Ndipo lero tili ndi phunziro lina la mtengo wapatali limene likufotokoza kunena kuti Mulungu amapulumutsa bwanji anthu ake. Mulungu amapulumutsa bwanji anthu ake. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo chifukwa mwatilola kuti tikhalenso ndi nthawi ina yokumva mawu anu. Tikufuna kuona pamutu Yehova, tikupemphani mukhale nafe. Ndife anthu ochimwa amene mayendedwe athu, machitidwe athu, maganizidwe athu siwoyenera pamaso panu. Yehova tikupemphani kuti mutikhululukire. Mutatha kutikhululukira Ambuye, lolani kuti mutilankhule ndi mawu anu. Popeza ndinu Mulungu wabwino, mutidzudzule, mutichenjeze,
mutithandize kuti tiyambe kuyenda ndi inu. Tapemphera izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mutu wa lero taufotokoza kunena kuti Mulungu amapulumutsa bwanji anthu ake. Mulungu amapulumutsa bwanji anthu ake. Okondedwa, Mulungu wathu ndi Mulungu wachikondi. Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino. Mulungu wathu ndi Mulungu opulumutsa. Mulungu wathu ndi Mulungu olanditsa. Mulungu wathu si Mulungu wamba, koma ndi Mulungu amene ali ndi nsoni zokoma. Wokondedwa, tikudziwa bwino kunena kuti pamene munthu adapangidwa munda mwa Edeni, munthu adapangidwa adapatsidwa china chilichonse munda wa Edeni, Adamu ndi Hava. Wokondedwa, Bible likutifotokozera kunena kuti munthuyu adamupanga kukhala mu chifanizo cha iye, ndipo adamupanga kuti nthawi zonse pamene iye wakhala mnzake weniweni ayenera kukhala Mulungu wakumwamba. Mulungu amabwera munda wa Edeni kubwera kumuchezera munthu, kumakhala naye, kumacheza naye mu china chilichonse. Wokondedwa, munthu anali mmoyo okondwa. Komano kudapezeka kunena kuti Satana mdierekezi poona chikondi chimene Yehova Mulungu wakumwamba adali nacho, adabwera ndi plani yosokoneza chikondi cha munthu ndi Mulungu wakumwamba. Chotero iye adafuna kunena kuti amuchotse munthu pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndiye iye adabweretsa tchimo napanga kuti munthu anyoze chikhalidwe, anyoze Mulungu posatsatira zimene Yehova Mulungu wakumwamba adamuuza kuti asadye za mtengo wapakati. Izi zidapangitsa kunena kuti kupyolera mu zimenezi munthu alowe mu imfa. Okondedwa, tikawerenga Bible lathu mu Genesis akutifotokozera kunena kuti Mulungu adamuuza kuti ukadzadya za mtengowu udzafa ndithu. Apa ndipomwe tsopano munthu adalawa imfa. Apa ndipomwe tsopano munthu adalawa mavuto. Ndiye mavuto anakhala pa dziko lapansi mwa munthu chifukwa cha Satana mdierekezi. Koma chosangalatsa nchonena kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino. Mulungu wathu ndi Mulungu wachikondi. Mulungu wathu ndi Mulungu amene amapereka mwayi winanso. Wokondedwa, mchifukwa chake mu tsiku la lero tikuphunzira phunziro limene likufotokoza kuti kodi Mulungu amapulumutsa bwanji anthu ake. Iyeyu tsopano chifukwa cha munthu mmene adachimwira, iye adapanga plani yonena kuti athe kumupulumutsa munthu ku tchimo, athe kumupulumutsa munthu ku imfa, athe kumupulumutsa munthu ku mavuto a moyo uno. Yohane chapter 10. Tikuyamba ndi buku lathu la Yohane chapter 10. Yohane chapter 10. Yohane chapter 10. Verse ya 10. Verse ya 10. Yohane chapter 10. Verse ya 10 akunena kuti sikudza mbala koma kuti ikabe ndi kupha ndi kuononga. Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo wochuluka. Wokondedwa, apa Yesu akutifotokozera za mbala mmene imabwerera. Mbala ikamabwera mnyumba imabwera kudzaononga. Mbala ikamabwera mnyumba imabwera kudzaba. Mbala ikamabwera mnyumba ngati kunena kuti iweyo ukupanga makani pa zinthu zako imatha kukupha. Ndiye mbala imeneyo. Wokondedwa, ndiye Yesu Khristu akunena kuti ndadza ine kuti mukhale ndi moyo, koma moyo umene ndabwera nawo ine ndikufuna kuti mukhale ndi moyo wochuluka, moyo opanda malire. Wokondedwa, mu dziko lapansi limene Yehova Mulungu wakumwamba adalipereka kwa Adamu ndi Hava, limene adalipereka kwa anthu, inabwera mbala imene ndi Satana mdierekezi amene anabwera kudzasokoneza, amene anabweretsa kunena kuti imfa ikhalepo.
chotero Mulungu akukonza pulani, Mulungu akupanga njira yopulumutsa anthu ake, ndi akutumiza mwana wake obadwa yekha otchedwa Yesu Khristu kuti adzapulumutse munthu amene anapezeka kunena kuti ali pa chipsinjo. Ndi chifukwa chake apa Yesu akufotokoza kunena kuti ndadza ine kuti mukhale nawo moyo, wosangoti moyo wokha chabe, koma moyowo ukhale moyo wochuluka, moyo opanda malire, moyo umene ulibe mapeto. Okondedwa, Yesu Khristu kapena kuti Mulungu amapulumutsa anthu ake munjira yodabwitsa kwambiri. Iyeyu akubwera pa dziko lapansi mu dzina la mwana, iyeyu akubwera pa dziko lapansi monga Yesu Khristu, nafika pa dziko lapansi nabwera monga mmene inuyo ndi ine ndilili. Ndi chifukwa chake Yesu akuchitira umboni mwa iye mwini kuti ndadza ine kudzakupulumutsani inu, ndadza ine kudzachotsa mavuto anu kuti mukhale nawo moyo ochuluka. Chifukwa mbuyomu pamene munthu anachimwa analowa mukhwekhwe la imfa, analowa mukhwekhwe lonena kuti wachoka pamaso pa Mulungu ndi kulowa pamaso pa Satana Njerekezi. Izi zidampangitsa munthu kukhala m'mavuto akulu. Wokondedwa, kodi mukudziwa inu kuti ife tili pa mavuto akulu chifukwa cha uchimo umene tili nawo mu dziko lino lapansi? Chifukwa cha ichi Yesu Khristu adabwera kudzatipulumutsa kuti tikhale nawo moyo ochuluka, tikhale nawo moyo opanda malire. 1 Yohane chapter 5. Tione 1 Yohane chapter 5. 1 Yohane chapter 5. Yohane chapter 5 verse ya 10 mpaka 13. 1 Yohane chapter 5 verse ya 10 mpaka 13. Pamenepo afotokoza kunena kuti iye amene ankhulupirira mwana wa Mulungu ali nawo umboni mwa iye. Iye osakhulupirira Mulungu anamuyesa iye wonama, chifukwa sanakhulupirira umboni wa Mulungu anauchita wa mwana wace. Verse 11. Ndipo uwu ndi umboniwo kuti Mulungu anatipatsa ife moyo wosatha, ndipo moyo umene uli mwa mwana wace. Verse 13. Ndiwo moyo umene uli mwa mwana wace. Verse 12. Iye wakukhala ndi mwana ali nawo moyo, wosakhala ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. Izi ndakulemberani kuti mudziwe kuti muli ndi moyo wosatha inu amene mukhulupirira dzina la mwana wa Mulungu. Wokondedwa, apa akutifotokozera chuchuchu, akutifotokozera satane kuti tione kunena kuti moyo osathawu tingaupeze bwanji. Ndiye apa mmene akufotokoza kunena kuti Mulungu adatuma mwana wake kuti adzatipatse ife moyo wosatha. Anatuma mwana wake kubwera pa dziko lino lapansi, chotero moyo osatha waperekedwa, moyo opanda mavuto waperekedwa. Koma akufotokoza kunena kuti pakufunika kuti pakhale chikhulupiriro. Munthu amene akhulupirira mwa mwana amene ndi Yesu Khristu, iyeyu ndi amene akulandira moyo wosatha. Koma amene sakukhulupirira mwa Yesu Khristu, ndiye kuti mwa iye moyo wosatha mulibemo saupeza. Chotero moyo osatha tingathe kuupeza pokhapokha titakhulupirira mwa Yesu Khristu. Wokondedwa, ngati sitikukhulupirira mwa Yesu Khristu, tidziwe kuti tikudzichotsa tokha pa moyo wosatha, tikudzika tokha pa imfa yosatha. Chifukwa ngati kuli moyo wosatha ndiye kuti kuli imfa yosatha. Chotero tikudzika tokha pa imfa yosatha.
imfa imene ilibe chiyembekezo chifukwa sitikukhulupirira mwana. Koma Mulungu akutifotokozera kuti pamene wapereka mwayi wa chipulumutso chopulumutsa anthu ake ku machimo, chopulumutsa anthu ake ku imfa, chopulumutsa anthu ake ku mavuto a moyo uno, chopulumutsa anthu ake ku zovuta za dziko lapansi, Mulungu watumiza mwanayo. Chimene chikufunika sikungomuyang'ana chabe, chimene chikufunika ndi kumukhulupirira mwanayo. Ndipo tikamukhulupirira iyeyo, tikachita zimene iye akufuna, ndiye kuti pamenepo tasankha kukhala ndi moyo wochuluka, moyo wopanda malire, abundant life. Wokondedwa, Yehova akutiyankhula moteromo kuti tiyenera kukhulupirira mwa mwana. Ngati sitikhulupirira, ndiye kuti moyo sitiupeza. Ndi ndani amene adachimwa? Ndi ndani amene adachimwa? Ena kutheka tikhoza kumaganiza kunena kuti uchimo poti unali wa Adamu, uchimo poti unali wa Hava yekha, ndiye kuti ife we are okay, palibe vuto. Sanapereke malamulo aja kwa ife, Mulungu uyu amapereka malamulo aja kwa Adamu ndi Hava. Anadya chipatso chija ndi Adamu ndi Hava. Tikhoza kumaganiza zimenezo m'mitima mwathu, koma yankho lilipo lopezekeratu kuchokera m'buku lopatulika, Aroma chapter 6, Aroma chapter 3, Aroma chapter 3. Aroma chapter 3 verse ya 23. Aroma chapter 3 verse ya 23. Pakuti wonse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Pakuti wonse adachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Wokondedwa, tikuona kunena kuti kuchokera mu tchimo limene lidachitika, onse adachimwa, ndipo pakuti aliyense adaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana, tidziwe kunena kuti tonse pa dziko lapansi tidachimwa, ndipo tidaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Kuperewera ndiye kuti ndikusakwanira mulingo. Tinafika posakwanira mulingo pa ulemerero wa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndiye chifukwa choti tinafika posakwanira mulingo wa Yehova Mulungu wakumwamba, ndi chifukwa chache Yehova akukonza ndondomeko ya chipulumutso, kufuna kupulumutsa abambo ndi amayi. Sanabwere iye kudzangopulumutsa Hava yekha, sanabwere iye kudzangopulumutsa Adamu yekha. Iye adabwera pa dziko lapansi nabadwa ngati mwana kudzapulumutsa abambo ndi amayi, kudzapulumutsa anyamata ndi asungwana amene ali pa dziko lapansi, chifukwa tonse tidachimwira Yehova Mulungu wakumwamba ndi kuperewera pa ulemerero wa Yehova Mulungu wakumwamba. Kodi zotsatira zake za uchimo ndi zotani? Aroma chapter 6, Aroma chapter 6, Aroma chapter 6 verse ya 3, verse ya 23. Aroma chapter 6 verse ya 23. Pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa, koma mphatso ya ulere ya Mulungu ndiyo moyo wosatha wa mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Ndiye akunena kuti mmene tafotokoza kuti aliyense adachimwa, anaperewera pa ulemerero wa Mulungu, aliyense adayenera kulandira mphotho, chifukwa mphotho ya uchimowu ndi imfa. Ndi chifukwa chachetu lero imfa ili pa dziko lino lapansi. Ndi chifukwa chachetu lero amayi ndi abambo tikulira usana ndi usiku. Ndi chifukwa chachetu tikuyembekezekanso kudzalandira imfa imene iti idzakhale yosatha. Zimenezi zonsezi ndi mphotho ya uchimo, mphotho ya uchimo. Uchimo uli ndi liwadi, uchimo uli ndi mphotho yoti ifeyo tiyenera kuyilandira. Chotero mphotho imene imalandiridwa chifukwa cha uchimo ndiyo imfa, ndiyo imfa. Tsono Yesu Khristu ndi chifukwa chache akubwera
kuti akukhala nawo moyo umene uli osatha, moyo umene uli wopanda imfa, kutichotsa pa mphotho ya uchimo ija kutibweretsa mu moyo umene uli opanda malire. Kodi Mulungu adaonetsa bwanji chikondi chake pa dziko lapansi? Tikupeza pa Yohane chapter 3 verse ya 16 akunena kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi ndipo kotero adapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakumkhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Wokondedwa, chikondi cha Yehova nanga, chikondi chopanda malire, chikondi chabwino, chikondi chimene chili chopanda kuti sitingathe kuchifikirika, akutumiza mwana wake wobadwa yekha, mwana mmodzi yekhayo, kuti adzatipulumutse ifeyo ku machimo athu, adzatipulumutse ife ku imfa, adzatipulumutse ife ku moyo wa mavuto uwu. Ndi akutumiza mwana wake wobadwa yekha kubwera kudzatiwombola. Ndiye funso, ndi akupitiriza ndi kunena kuti koma omukhulupirira iye ndi okhawo amene ati apeze chani kodi? Moyo wosatha. Wokondedwa, Yehova Mulungu wakumwamba amapulumutsa anthu ake chifukwa adatenga mwana wake wobadwa yekha ndi kumubweretsa pakati pathu. Anatenga mwana wake wobadwa yekha kuti atipulumutse ife. Chimene chikusowekera pa ife ndicho kukhulupirira, kumukhulupirira mwanayo. Chimene chikusowekera pa ife ndicho kumukhulupirira Yesuyo. Ndipo tikamukhulupirira iye ndiye kuti basi tapeza chipulumutso, tikhala nawo moyo osatha, moyo wabwino, moyo waulere, moyo osagula ndi ndalama iyayi. Efeso chapter 2 verse ya 8 mpaka 9. Efeso chapter 2 verse ya 8 mpaka 9. Efeso chapter 2 verse ya 8. Pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro, ndipo ichi chosachokera kwa inu, chili mphatso ya Mulungu, chili mphatso ya Mulungu, chosachokera ku ntchito, kuti asadzitamandire munthu aliyense, kuti asadzitamandire munthu aliyense. Wokondedwa, tikuona kuti mu buku la Efeso chapter 2 verse ya 8 akutifotokozera kuti tapulumutsidwa mwachisomo pamene Yesu Khristu wabwera pa dziko lino lapansi. Ndiye kuti tapulumutsidwa mwachisomo. Chisomo ndiye kuti chimangobwera pamene iwe sukuyembekezera, umangozindikira walandira chisomo. Chotero akuti ife kupulumutsidwa kwathu tapulumutsidwa mwachisomo. Ndiye akunena kuti chisomo chimene chichi sikuti wina wachigwirira ntchito iyayi. Palibe wina aliyense amene anganene kuti ine ndagwirira ntchito iyi yochuluka kuti ndipeze chipulumutso iyayi. Kapena palibe munthu amene anganene kuti ine ndili ndi ndalama zambiri ndiye ndapereka ndalama kuti ndipeze chipulumutso. Palibe munthu amene anganene kuti ndine okhulupirika kwambiri popanda china chilichonse chondithandizira kuti ndipeze chipulumutso. Koma nkhani ndiyonena kuti tapulumuka mwachisomo pamene Yesu Khristu akubwera. Chimenecho ndiye chisomo chaperekedwa pa dziko lapansi, chimene sitidachiyembekezere, sitidagule ndi ndalama. Palibe chimene ife taluza, koma Yehova akungobweretsa kungotipulumutsa ifeyo mwachisomo. Mu nthawi imene sitidayembekezere, Yehova akupereka chipulumutso. Koma chisomocho chikuyenda ndi chikhulupiriro. Ndi akuti tikupulumutsidwa ndi chikhulupiriro. Tiyenera kukhulupirira chinthu chimene chingakhale mwa ife, mwa amayi ndi abambo, ndi chikhulupiriro. Tikhulupirire kuti Yesu Khristu adatipulumutsa ife. Tikhulupirire kuti Yesu Khristu adatichotsa m'mavutowa. Tikhulupirire kuti Yesu Khristu adabweretsa moyo wosatha, moyo osagula, moyo waulere. Oyimba amayi atolika anayimbako nyimbo iyi.
moyo osagula koma talepera na lilipo dziko labwino zona lokometsetsa omwe ndikaimbe anaimba nyimbo imeneyo kufotokoza kunena kuti moyo umene ulipo umene uli osatha umene Yesu Khristu akupereka ndi moyo osagula ndi moyo osapereka ndalama ndi moyo umene sitidauvutikire koma tangolandira chisomo popereka Mulungu mwana wake obadwa yekha kuti adzatipulumutse ife popereka mwana wake Mulungu obadwa yekha kuti adzachite ndi tchimo la inu ndi ine adzachotse imfa imene idalowa pakati pathu ndi kubweretsa moyo wamuyaya moyo osagula. Aroma chapter 5 Aroma chapter 5 buku la Aroma chapter 5 Aroma chapter 5 verse ya 1 akunena kuti popeza tsono tayesedwa olungama ndi chikhulupiriro tikhala ndi mtendere ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Apa akutifotokozera kunena kuti popeza tayesedwa olungama ndi chikhulupiriro tayesedwa olungama osati ndi ntchito koma tayesedwa olungama ndi chikhulupiriro tayesedwa olungama ndi chikhulupiriro ndiye tikhala mumtendere ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu tikhala mumtendere ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Wokondedwa, pamene tayesedwa kukhala anthu olungama ndiye kuti tiyenera kukhala mumtendere si mtendere umene dziko lapansi limapereka koma akuti mtendere umene Mulungu amapereka tikhala mumtendere ndi Mulungu komanso mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikati mwa Ambuye wathu Yesu Khristu ndiye kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu chifukwa chipulumutso chikudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Chotero akuti tikayesedwa olungama ife timalandira chinthu chimene timalandira ndicho kukhala nawo mtendere wochuluka mtendere wa Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Yohane chapter 1 verse ya 14 Yohane chapter 1 verse ya 14 chimachitika ndi chani tikamulandira Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wathu? Chimachitika ndi chani tikamulandira Yesu Khristu kukhala tikamulandira Ambuye kukhala? Chimachitika ndi chani tikamulandira Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wathu? Yohane chapter 1 verse ya 12 Yohane chapter 1 verse ya 12 verse 12 akunena kuti koma onse anamulandira iye kwa iwo anampatsa mphamvu yakukhala ana a Mulungu kwa iwotu akukhulupirira dzina lake. Apa akutifotokozera za chimene chimachitika kuti onse amene anamulandira iye amapatsidwa mphamvu yakukhala ana a Mulungu. Tikamulandira Yesu Khristu tikamukhulupirira Yesu Khristu pamene wabwera kudzatipulumutsa ndiye kuti timayenera kukhala ana a Mulungu sitikhalanso ana a Satana dierekezi koma timakhala ana a Mulungu. Wokondedwa, kodi simukufuna inu kodi sindikufuna ine kukhala mwana wa Mulungu? Mwana wa Mulungu ndi munthu amene mwa iye sadzapeza imfa walandira moyo umene uli moyo osatha. Wokondedwa, ndikulakalaka ine nditakhala mwana wa Mulungu, koma kuti ndikhale mwana wa Mulungu tidayenera kumulandira iye
kuti mukhale mwana wa Mulungu munayenera kumulandira iye, kumulandira Yesu Khristu, chifukwa iye wabwera kudzadzipereka pa dziko lino lapansi. Iye wabwera kudzapereka moyo pa dziko lino lapansi. Zikusowekera abambo ndi amayi, zikusowekera anyamata ndi asungwana kuti timulandire iye, titsegule mitima yathu kuti iye alowemo. Tikamulandira iye ndiye kuti titchedwa ana a Mulungu wakumwamba. Yesaya chapter 1 verse ya 18. Yesaya chapter 1 verse ya 18. Tiyeni tsono tiweruzane ati Yehova, ngakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matalala, ngakhale zili zofira ngati kapezi zidzakhala ngati ubweya wankhosa woti mbu. Wokondedwa, pamene tikumulandira Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wathu, pamene tavomereza kumukhulupirira iye, pamene talola kuti chipulumutso chake chichite m'mitima yathu, pamene talola kuti Yesu Khristu akhale Ambuye ndi Mpulumutsi wa miyoyo yathu, ndiye akunena kuti ngakhale zoyipa zanu ngati zinali zofira ngati kapezi, ngakhale zoyipa zanu ngati zinali ngati ubweya wankhosa, akuti zidzayera ngati ubweya wankhosa oti mbu. Ngakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matalala, ngakhale zili zofira ngati kapezi, kapezi ndi magazi, ngakhale zili zofira ngati kapezi, akuti zidzayera ngati ubweya wankhosa oti mbu. Wokondedwa, nkhani ndiyonena kuti palibe tchimo limene Yehova Mulungu wakumwamba sangathe kulichotsa mwa ife. Palibe tchimo limene Yehova Mulungu wakumwamba sangathe kutipulumutsa nalo. Machimo onse amene ife timaona kunena kuti awa ndiye machimo angonagona, machimo okhodzokera, machimo apamponda chimera, machimo amenewo Yehova Mulungu wakumwamba aliwolola ndipo amawakhululuka iwo. Ndi akuti zoyipa zathuzo tikadzipereka pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, tikazivomereza pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, Mulungu aliwolola kutichotsera. Angakhale zoyipazo zitakhala zazikulu bwanji, koma Mulungu aliwolola kutichotsera zimenezo, ndipo zidzayera, tidzayera ngati ubweya wankhosa oti mbu. Okondedwa, tchimo linabweretsa vuto lalikulu pa dziko lapansi. Tchimo lidabweretsa imfa pa dziko lapansi. Tchimo lidabweretsa maudani pa dziko lapansi. Tchimo linabweretsa china chilichonse chimene chili choyipa pa dziko lapansi. Chotero Yehova Mulungu wakumwamba watumiza mwana wake kudzatipulumutsa ku tchimo limeneli. Ndi chifukwa chache akutipatsa mwayi kuti zoyipa zathuzo tiyenera kuziyika pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, ndipo Mulungu aliwolola kutichotsera zoyipazo. Mulungu aliwolola kutichotsera zoyipazo. Iye chimene akufuna pamene wabwera kudzapereka moyo wosatha, akufuna chinthu chimodzi, kuti tikhale nacho chikhulupiriro. Akufuna chinthu chimodzi, kuti tivomereze machimo athu, tiwachotse, tiwalole machimo athuwa kuti achoke mitima mwathu. Yohane chapter 14 verse langa lomaliza. Yohane chapter 14. Yohane chapter 14. Yohane chapter 14 verse ya 15. Yohane chapter 14. Ngati mukonda ine, sungani malamulo anga. Ngati mukonda ine, sungani malamulo anga. Chimene Yehova akufuna, chimene Yesu Khristu akufuna pamene wabwera pa dziko lino lapansi kudzapereka moyo osatha, kudzakupulumutsani abambo ndi amayi, iye chimene akufuna ndichonena kuti tikhale ndi chikondi mkati mwathu chomukonda iye. Komano nkhani ndiyonena kuti kumukonda iye nkutani? Kumukonda iye ndiye akuti tiyenera kusunga
malamulo a Yehova Mulungu wakumwamba. Tikasunga malamulo akewo, tikamukonda iyeyo, ndiye kuti pamenepo tachilandira chipulumutso chimene chabwera cha ulere chija. Tachilandira chipulumutso chimene chabwera mwa chisomo chija. Talandira moyo osatha umene Yehova Mulungu wakumwamba waupereka kwa ulerewu, umene wangoumwaza kuti amene akuufuna aulandire. Ndiye tingaulandire motani? Pomukonda iye ndi kusunga malamulo ake. Ndiye kuti tikatero choncho talandira moyo osatha. Inu madzulo uno ndi khumbo langa ine kuulandira moyo osatha. Ndi khumbo langa ine kumukhulupirira Yesu Khristu. Ndi khumbo langa ine kuchita chifuniro chake kuti tikapezeke, kuti ndikalandire ndikapezeke mu moyo osatha. Chifukwa chipulumutso chimene Yesu Khristu wachipereka, chipulumutso chimene chili chaulere, chimene sichinandiyenera, chimene sichinapanga kunena kuti chimene sinalimbane nacho kudzera mu ntchito. Yehova Mulungu wakumwamba wangochipereka chimenechi. Ine ndalola, ine ndavomereza kuti ndikufuna nditachilandira chipulumutso chimenechi kuti ndikakhale mwa Yesu Khristu. Chotero ndikulolera pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba kusiya machimo anga amene ndakhala ndikuachita mbuyomu. Ndikulandira iye kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Nkutheka abambo ndi amayi, nkutheka anyamata ndi asungwana, tidathana fenso kuona kuti tidaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Tidathana fenso kuona kuti tonse tidachimwa ndi kuperewera ndithu. Tidathana fenso kuona kuti tinayenera kulandira imfa ifeyo. Koma chifukwa cha uthenga wabwino umene Yehova Mulungu wakumwamba waupereka, uthenga wa chipulumutso umene chaperekedwa kwa anthu, Yehova adatha kulankhula ndi mitima yathu. Yehova adatha kulankhula ndi mtima wa abambo ndi amayi, wa anyamata ndi asungwana. Nkutheka nanunso mukulakalaka, nkutheka nanunso mukukhumbira moyo umene uli wosathawo, moyo umene Yesu Khristu waupereka, moyo umene Yesu Khristu waumwaza pa dziko lapansi. Ngati lili khumbo lanu, simungayimenani limodzi, simungamuuze Yesu tsopano kuti ine machimo anga Ambuye mundikhululukire, kuti ndinali wakuba ine mundikhululukire, ndinali wakupha ine mundikhululukire, ndinali wolanda ine mundikhululukire, ndinali woswa sabata ine mundikhululukire, ndinali wolalata ine mundikhululukire, ndinali omana ine mundikhululukire, ndinali oyipa mtima ine mundikhululukire. Yesu Khristu ali olola kuti chotsera chosalungama china chilichonse. Yesu Khristu ali olola kutiyeretsa ngati ubweya wa nkhosa oti mbu. Ngati lili khumbo lanu lotero kuti mukufuna Yesu Khristu alowe mitima mwathu, pamene iye wayima pa khomo ndi kugogoda, pamene akufuna kulowa kupereka chipulumutso, ngati nanunso lili khumbo lanu lotero, tayimani nani limodzi, ndipo Yehova Mulungu wakumwamba adzatilandira, ndipo Yehova Mulungu wakumwamba achita nafe, ndipo Yehova Mulungu wakumwamba atitsogolera. Tiyime kuti tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo chifukwa ili mwatilankhula. Taonani mitima ya abambo ndi amayi amene ayima ndi mapazi awo, amene adzipereka pamaso panu. Tadzipereka tonse wathunthu, anthu amene tidali ndi uchimo, anthu amene tidachoka pamaso panu, amene sitidayenera chipulumutso, koma inu Yehova Mulungu wakumwamba mwangobwera nacho chipulumutso kwa ulere. Chisomo nanga chotere kungotipatsa ife. Yehova Mulungu wakumwamba ndife ndani kuti tikachikane chisomo chotere? Tithandizeni mmoyo uno Yehova kulandira chisomo chanu ndi kukhulupirira inu, kuti pamene inu mukadza ndi moyo wanu wosatha umene mwaupereka kwa ulere mu dziko lino, Yehova tikhale amodzi ifeyo oulandira umenewu ndi kupulumutsidwa. Yehova pamene tikuchoka pano, mulole kukonza miyoyo yathu kuti tisakabwererenso ku masanzi amene takhala tikuachita mbuyomu, koma tikachite chifuniro chanu kufikira inu mutadza. Tapempha izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.